Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 30 tarík Epril 2017, roibaror hóbor. Hóboror surki. Bormare modot goríbou hoiyé Indonecaye. Arkanore forók suluk nai de elaka hísafe saibar icca zahér. UN e defaráibou de dhái kobul nogoríbou hoiyé decór mocuwara doiyar ofisottí. Rohingya ókkolore armotta zaga dórai dibar monsubare goijjé eteraz. Arkanor musolman somaj hoi estemal nogoríballa hortal goijjé de ítarar uore mukaddima. Hóboror tofsil. Decór mocuwara doiya hásti loi geille háilla mulakat goijjé de ere Bormat tim óiballa dokóli modot goríballa toiyar asé buli Indonecaye hoiyé. Bormat siyasi nizam óile fura dec tim ói faida óibo de iín hoi baade decór mazé sehétor kédmot, taalim biddiya, hátor biddiyahánar hissá baade aró Bormar fulic fousor taakot baráiballa uddúa Indonecattí modot goríbar icca asé buli Daw Aung San Suu Kyi loi hotá soillé de ere hoiyé. Bormat fulic mute 80,000 asé de etolla 1 lak fura ófan baráibar zorurot de endilla fulicor taakot baráibat Indonecaye dibou de modotor zorurot de yían edde hókumote ehón samna gorédde muckilor babote buzái di Arkanor halot torki ófan NLD hókumote faisala gorí raikké buli Daw Aung San Suu Kyi ye zanai diyé. Indonecaye Rohingya ókkololla cútha wokto hísafe modot gorí felaiyé, baki lamba woktor de mazila woktor modot ókkol di zaibou de yían edde modot iínot daktorhána ekkán age zai banai dibou de yían camil asé buli Indonecar bidec wozire hoiyé. Geille háilla ASEAN or ijlasor wokto baade sira mulakatot Indonecar president Joko Widodo edde Daw Aung San Suu Kyi muámikká ói boirók uggúa goijjé, zere Rohingyar mamela edde Arkanor insani hámdordir mamela ókkolor babote mocuwara goijjé. Adá gonthá fán dorwaza bon boirókot koum dormo forók asé hoi ilzam asé de Arkanor Rohingya ókkolor halotor babote dunó decór lidar foillabar mulakat goijjé de ere mocuwara goijjé. Arkanot musolman ókkololla mosjid ekkán bandibar intezam asé de yían Bormar hókumote ijazot diyé buli bidec wozaraye hoiyé. Bormat Rohingya ókkolore forók gorí sibat rakédde ilzamor babote Indonecar ekulti Bormar loi mili ham goré de tákileyó Malaysiar torfottí Bormare dóro gorí tonkid goijjé de etolla Rohingyar babote ASEAN dec ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr barabari ókkol óiye buli HRW ttí Phil Robertson e hoiyé. Bormaye Rohingya ókkolor uore zulum goijjé de mamelat ASEAN e honó ekkán sip di hotá hoibálla uddúa dhoóñr larái goré fán óiye buli yó hoiyé. UN e Arkanot dec bidecor sabut tuaibar dhaiyóre Bormat defaráibou hoilé kobul nogoríbou buli decór mocuwara doiyar ofisottí U Zaw Htee ye hoiyé. UN e sabut tuaiyar dhái banaibálla faisala goijjíl de yíaiyó razi nuaccíl, faisala yían amolot aníleyó nogosíbou buli hoiyé. Ziín Bormar rajdán Naypyidaw mazé NLD r hókumotor foóila bosóror intezami ókkol hóboror ijlasot buzáiye de ere hoiyé de. Gelle hoek din age dec bidec edde decór NGO r dhái ókkol edde insani hókor dhái ókkole UN or faisalare Bormar torfottí mili anjam dibálla zor diyé de elan ekkán neillé de asé. Hókumote begór Rohingya ókkolore armotta zaga dóra dibar monsubare Arakan Rohingya National Organization, ARNO ye mozbutor sáte eteraz goijjé. Militariye ziín Mongdor uttore elaka saf goijjé hoi zalimi hórkot goijjé, iínot hom az hom 1000 manúic mari félaiyé, 100or uore miyalafuaindóre beizzoti goijjé, hom az hom 1500 gór zolai di 75,000 maincóre nizor dec eri dibálla mocbur goijjé. Ziíne jenosaidhottí basibálla Bangladecór sahara loiyé endilla 2012 mazé yó 1,40,000 maincóre ziyólot dilla kemot guzara goríballa mojbur goijjé. Iín bekkún raijjó tokkár hímayot loi jenosaid goijjé dé ere cámil óiye. Ziín Bangladecottí wafes górot zargói ítarare hífazoti bahána di kemot dilla fara bandí rakíballa kucíc gorédde iínor samna gorá forer. Etolla Rohingya tonzim ókkole edde insáni hókor dhái ókkole uddúa eteraz gorér ar UN, OIC, EU, ASEAN edde dec-bidecór somaj ókkolor torfótti Bormare sif dibálla zor diya giyé. Arkanor Musolman ókkol hoi estemal nogoríballa Amerikar embasir muúntu hortal goijjé dé Ma Ba Tha edde ektorfa fosón adomabazi goróiya hodúnore dofa nombor 505 kha hoi decór izzotor uore háni óde kes loi Kamayu fulicor torfótti mukaddima goijjé. Hortal íbare rehbari goijjé dé Mogoireng Kiyangor Botthor U Pamokha, Koumi Hoicca Bikcur Sordar Botthor U Yanadamma, Sekretari Thor U Tusita, Borma Koumi Zalir Sordar Wing Kokole, Sekretari Nong Nong Li, Koumi Jozba Rakoiya Temye U ítarare mukaddima goijjé dé. Mukaddimar tarik gella háilla 29 tarikot accíl. Ítarare adalotot tulí diya Menle Musoyi Noiya Kiyangor Botthor Wiratu yó ei elakar mazé házir accíl.